guys, ito po yung mga nagkagabit po na mga eltenek. Ito po guys, oh. Ito po guys yung kotse nila. Ito po guys, oh. Yan po guys, oh. Yan po guys. Yan po. Guys, mga tao. Yan po tayo. Ito po yung mga kalalo natin guys. Ito po pa guys. Ito po guys, oh, wait lang po guys. Yan po. Yan po guys. Yan po guys, oh. Naglalaro po sila guys. Opo, oh, yan po, oh. Yan po guys. Yan po guys. Yan po, yan. Ito po yung mga kalalo natin. Yan po. Po guys, oh. Po guys. Ito po guys, oh. Nagbabarag ako. Yan po guys. Ito, ayan po yung mga kalalo natin guys. Hello po guys.